Esto no es una caricatura, aunque lo parece. Una garza va montada sobre el lomo de un capibara que navega por la laguna como si fuera su taxi personal. Este tipo de escena no es tan rara como parece. Los capibaras son conocidos por su carácter pacífico y su capacidad de convivir con otras especies, incluso aves, monos y reptiles. Su estrategia de supervivencia se basa en la buena vibra. Y eso se nota.